cúno bondú re, mor baci bazilo amar mone re. Mustafa Hatu hoóde híba uggúa Rohingya community-r bútore ajib uggúa maiyafua. Ar híba Rohingya community-r bútore bála uggúa gana goiya. Añár nam óilde Ustad Kamal Mustafa. Tóile añí RAC-r mazé hodún ham gorí. Ki ham buli hoilé, añí kissú gozol gai, kissú tarana gai, añí duniyar itihasor gan ókkol ki, añí gan iyan mazé añí gai fari, gai fari. Añí ze gan gozol gún gai, ze tarana gún gai, añár báiyain de, bóinain de, lakó lakó maincé dece dece kuna kuna tará sar. Ar hítara himmot gorí, ibá uggúa burá manúic. Ibá eddúr añárar gan gozol gorí, eddúr añárar dehár, añára yó ítara tuáre beci gorí faribán, añárar ekka giyan cókti de. Añí gan gozol gorór lóti RAC-r mazé añáttu beci dilor bútottu beci anondo uçé, beci kúci uçé añáttu. Añí yián zodi gorí no faille añáttu beci ferecani asé. Tóile añí burá óiye, añí gan gozol iín gai, añí mori zaiyum goi. Tóile hodún gura gara manúic bacca ókkol asé, itihas, ítara ekka yián mone goríyore báfibo de, ó bái, endilla ekka gam, yián añára yián ki goittó no diyum, yián hálittó no diyum, yián añára aró ekkán bolke zari gorí rakí, e Rohingyar fuainze, fuainze ókkole fúniyore yián itihas yián mone rakíbo. Añí híbar loi foila first milli diya, híbar gana gaa dekí, híbar harmoniyan ba dekí, ó Rohingya community-r bútore endilla uggúa gana goiya maiyafua asé niki, harmoniyan ba de. Añáttu taajjub, taajjub mikká, mani biccác no za, mani mikká laiggé. Rohingya zati, Rohingya ma boin cúni loiba han bori. Rohingya zati, Rohingya ma boin cúni loiba han bori. Ar decor zulumi dekí cúdu furani, dekí cúdu furani. Añáttu dilor mazé zettót mazé añí gan gozol gorí fari, añáttu dilor mazé kúci táke. Zettót mazé añí gan gozol gorí no faille, añáttu ebbar hontú ebbar ferecan aiyóre, ebbar bout dhoilla gorí aiyóre, ebbar monan ki ói zagói, ocanti mikká ói zagói. Hoicca halor hotá, gura halor hotá, itihas inor mazé beci, beci monot uiththé, ferecani laiggé, abar ki aigiyói, anondo uçí giyói. Ó añár feth uijjé, cúk fari uiththé, hañdani aiccé. Abar tuáñrar hobicor haskabar hín dekí, añár hín itihasor hín dekí, añáttu beci, beci kúci laiggé. Añáre 10 zone zodi hóraf hoó, zone zodi gom hoó, añí 10 zone hóraf hoó de yíanoré añí rakí di, añí 20 zone gom hoó de yíanor mazé ki, añí anondo gorí, añáttu aró ki aiyé, aró demak bari zagói, aró cáhos beci bari zagói, aró gaibolla ki anondo ói zagói. Maincór muntú confidence loiyóre íba gana gait fare, hétolla buli íba bec kom de. Híbar adot hásolot híine añáre ze honókkan ham goittí dilor mazé jazba de.